Aav dangh meih mbuo mingh haaix nor, meih mbuo hnangv nor, aav dangh bun mbuo mienh hnangv nor naaiv. Aav dangh mbuo yangh benx i baeqc oc, haiz nyei. Yangh benx i baeqc jauv baac nyei. Mbuo Iu-Mienh naaic, duqv nzoih janx ga'naaiv, hnangv gorngv mienh gorngv yie ganh oc, duqv nzoih janx ga'naaiv. Fih taaix nor, yiem wuov mbuo nyei lungh zaangc diex maa naaic oc, yiem wuov lungh haaix dauh mienh gorngv, mienh gorngv, yiem wuov siangx taaix naaic, mienh siangx taaix naaic ninh lauh gorngv mbuo daaih jaiv jienv mi'aqv. Mbuo cingx daaih zuqc zoux daaih bun ninh hnoi ninh daaih mangc zieqv duqv mbuo mienh ndongc haaix. Mbuo souv ndau naaic mienh taux Janx mbaih jienv wuov haaix dauh zieqv mv duqv haaix dauh oc, zieqv mv duqv mienh, zieqv mv duqv Janx mv hiuv. Mbuo mv zuqc mbuo zoux daaih nor, mbuo yietc zungv gau jienv ninh duqv goiv, duqv dangx hnyouv, duqv gorngv daaih. Meih haaix nyungc se? Fingx Yangh. Fingx Yangh. Mueiz mbuo heuc nyei, what's your name? Hnangv naaic, mv dauh ni? Leah. What did he say? Gorngv zuiz camv aqv, ninh mbuo mv nangc haih gorngv Iu-Mienh waac, mv baac mienh gorngv ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv zorng mienh ih hnoi naaiv a'hneiv aqv. I'm a St. Paul, URC. Maaih meih biangh naaic lorngx naaiv oc, lorngx naaiv deix haic. Maaih i duqv buix lorqc. Maaih duqv buix aqv maah. Yie maaih yie naaiv naaiv mangc naaiv. Buatc dauh naaic, buatc dauh naaic. Supervisor Natoli, I know you're over here. Supervisor Natoli, go straight to the front and get your name, please. Ladies and gentlemen, make sure that you're with your crew, that you're in your position, and you can start. We're trying to get the parade to start on time. Ladies and gentlemen, once again, my last call. So that we can start the parade on time. Thank you very much. All right, ladies and gentlemen, we are ready to, please get into your, go to where you belong. We are going to start the parade. Laengz zingh zuangx mienh, maaih a'hneiv hnyouv daaih caux jienv gapv hnyouv daaih mbuo zipv mbuo nyei siang-hnyangx, zoux a'hneiv nyei hnoi. Laengz zingh zuangx mienh. Laengz jiex daaih gorngv laengz zingh taux mbuo nyei zoux longc laangh ziouv nyei, mbuo da'yietv fingx mienh nyei laangh ziouv, ziex dauh yie yaac mv haih dengv mengh, mv haih dengv mbuox. Gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv cuotv hnyouv daaih caux jienv gapv hnyouv zoux. Aengx laengz zingh zuangx mienh muoz cien-ceqv nyei daic hlo fingx fai yietc zungv gorngv daaih gapv hnyouv daaih caux jienv zipv mbuo a'hneiv nyei hnoi. Gengh laengz zingh camv haic mbuo ih hnoi buatc mbuo nyei, zuqc mbuo ganh nyei ndau wuov buonv daaih nyei duqv ei dauh dauh cuotv nzengc daaih gengh maaih a'hneiv camv haic. Laengz zingh. Yie naaiv mingh nqa'haav hingv mbuo zuqc zuqc jienv yietc hnyangx mbuo zuqc nyei zuqc yietc zuqc yietc hnyangx mbuo zuqc zoux yietc zuqc. Mbuo zoux daaih hnangv nor, mbuo nyei Zaangc Diex yiem gu'nguaaic tin-dorngh ninh mangc gorngv ninh nyei da'yietv bung mienh zoux haaix deix. Se nor ninh mbuo yaac ndau wuov zieqv duqv ninh nyei da'yietv bung mienh nyei fu'jueiv yiem haaix. Ih hnoi naaiv mbuo yietc zungv cuotv nzoih nzengc se gorngv mbuo Zaangc Diex mienh mangc, gorngv ninh nyei da'yietv bung mienh nyei fu'jueiv yiem haaix. Laengz zingh haic zuangx mienh nyei a'hneiv hnyouv cuotv daaih caux jienv zoux zipv mbuo nyei saeng-yietv hnoi. Laengz zingh. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv se maaih camv aqv oc. Liuz aeqv, daaih yangh jauv mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi. Aeqv, zuangx mienh zungv dongh hnyouv daaih yangh jauv yiem naaiv. Liuz haaix nyungc mbuo mienh camv mangc, heix duqv longx nor, yaac daaih zuotc jienv longx hnyangx-hnyangx mingh. Mbuo ganh zoux duqv buo hnyangx aqv. Aeqv, ih hnyangx nor se daaih longx taux mbuo daaih se naaiv baac nzengc yietc zungv caux jienv zoux. Aeqv, liuz mangc gaax yiem naaiv mingh haaix dauh eix duqv nor, se daaih zuotc jienv nor zoux se gorngv nzengc naaiv. Haaix, auv-hmuangx heuc mbuo nongc cuotv mingh zorqv korv, mv zorqv korv. Mbuo njormh loh, saeng-yietv mbuo. Deix bun maah maiv aac. Meih gorngv gaeqv gorngv waac naaiv, gorngv waac naaiv gorngv dangh aqv. Gorngv waac gorngv dangh aqv. Gorngv dangh janx beiv mbuo. Sou ga'naaiv gorngv aqv. Ok. Gorngv aqv. Yie caux mbuo cuotv naaiv gorngv joux waac oc. Ih hnoi naaiv kuv hnoi mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi oc. Mouz dauh zuqv jienv naaiv mbuo nyei loz-hnoi gorngv naaiv duqv ei naaic, zuqv jienv naaiv m'jangc sieqv duqv nzoih nzengc. Daaih mouz dauh naaiv ih hnoi mbuo cuotv daaih mangc bun mbuo guaix lungh zaangc mienh, mouz dauh daaih zieqv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh. Naaiv ninh mbuo gorngv Iu-Mienh naaiv dongh mbuo, mbuo fingx Iu naaiv, mbuo cingx zuqc Iu mbuo doic deic zungv daaih. Naaiv fih hnangv nqa'haav hingv naaiv mbuo mouz mienh haaix dauh oix zuqc nyei wuov hoqc mbuo mienh waac gorngv jienv mingh hnangv dorn-jueiv haaix dauh deix, oix zuqc zoux jienv mingh duqv guangc. Guangc naaiv fih hnangv zorng nzengc Janx naaiv mingh taux waan haaix dauh hiuv duqv gorngv mienh dongh haaix dauh, Janx dongh haaix dauh, mbuo mv hiuv oc, waan mv cuotv dauh mienh aqv. Naaiv mbuo maaih mbuo nyei lui-houx zuqv deix, oix zuqc njaaux fu'jueiv zuqv deix, hoqc jienv mingh fih hnangv dauh bun ninh haih nyei. Ih hnoi saeng-yietv hnoi, hnoi longx aqv. Aengx nduov zungv mbuo yietc zuangx mienh caux jienv zuqc taux naaiv daaih. Ih hnoi mbuo daaih nyei mienh dauh dauh njang-laangc oc, fingx-soqv maaih nzoih nzengc, jiex liuz siang-hnyangx dauh bun yiem bun nyanc oc. Zornc nyaanh naaic mv zuqc kouv, mbuo biauv ninh zungv daaih bun mbuo. Laengz zingh. Mbuo deix mingh haaix aqv? Nzueic daaih. Meih bieqc gu'nyuoz. Ei, gorngv deix waac gaax. Meih jiex kaeqv mi'aqv? Mbuo jiex kaeqv mi'aqv? Mbuo yiem jiex kaeqv deic-bung daaih. Yie naaic yiem Laos. Yie naaic meih yiem Zong Guoqv daaih mi'aqv. Laengz zingh oc. Okay, wanna say something? Happy New Year! A little bit more. Mv haih gorngv mienh waac naaic, gorngv, say something, he said say something. Baengh orn siang-hnyangx oc, mienh camv dauh daaih mangc gaax ninh mbuo yangh jauv. Say something. Say something. Happy New Year. That's it. Hei, mbuo mienh camv gorngv zanc mbuo haaix jauv diuh laaih deix mingh nor. Mbuo aamx fangx daic aamx souv naaiv aamx daaih oc. Ei. Buatc nyei lorqc, mbuo daaih yaac ndiev bung daaih hnangv, mbiauz haaix lotv hnangv. Mv dungx nyiemv, dongh muangx aqv, dongh meix aqv, maiv dungx nyiemv, ziouc hnangv jangx nor. Haih nyei lorqc, haih nyei lorqc, yie wuov nor mv dungx nyiemv. Yie naaic gorngv deix waac fai? O, laengz zingh oc, ih hnoi mbuo jiex siang-hnyangx oc, da'yietv ndau mbuo daaih yangh jauv nziaauc. Mienh muoz camv mangc gaax mbuo yangh nziaauc oc. Ih hnyangx happy nyei hnyangx. Ih hnyangx good year. Baengh orn siang-hnyangx yietc liuz, yietc zungv mienh muoz nyei hnyouv baengh orn. Gorngv camv daaih mbuo. Gorngv camv daaih. Yietc aqv. Gorngv aqv. Baengh orn siang-hnyangx maaih zeiz maaih naaic guangc nqoi, haaix dauh maaih hnyouv yaac bungx nzauh yiem naaiv mingh bun ninh njien youh aqv. Ok. Ok. Can you say something in Mien? Okay. auv deix juangv oc. Ih hnoi naaiv buatc everybody daaih zaangc biauv dangh yangh daaih jauv kouv daaih naaiv maaih dongz. Ih buatc happy. Hey, say something, bro. Say something. Are you happy? Yeah. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Mbuo yiem hnangv norm mungv daaih, mbuo yiem haaix daaih? Oh, what are you? Oh, okay, thank you. Yie zuqc biaux cuotv naaiv. Mbuo. Happy New Year to you too. We love you. Yangh jauv kouv yaac. Ndouv nor, mbuo ndouv zuov daaih nqa'haav nor. Nqa'haav nduov zuqc mv daic aqv. Zuov deix nqa'haav oc nor. Daaih ziux jienv nqa'haav nyei lorqc. Happy New Year. Hey, you. New Year, New Year. Happy New Year! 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 Haaix? Haaix, mbuo jorngx nyei haaix? O, mbuo ganh jangx gaengh hov, yie maiv nangh jangx oc. Chương trình diễn hành ngày hôm nay, chúng tôi nhận thấy có các sắc tộc khác cũng có sự hiện diện nơi đây. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! As you know, today is the Lunar New Year. It's the Vietnamese welcome for the Lunar New Year. Thank you so much, you guys, for coming out. It's beautiful in your beautiful, beautiful outfit, the culture outfit of the New Year. Happy New Year! Thank you. Mục đích của diễn hành là để thế hệ trẻ tiếp nối nhau về văn hóa và giới thiệu văn hóa của dân tộc mình. Donx naaic naaiv dangh ninh taux maaih. Lorz deix waac mbuo yietc jangv gouv hnangv. Oops, sorry. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx, buoz-youz. Baengh orn siang-hnyangx zungv. That's it. We need more than that. Okay. Meih yiem mbuo hnangv kouv deix nyei fai hnangv nor? Meih yiem hopv deix wuom aah. Eix lorqc, kouv lorqc, daaih hnangv nor. Bun nyei dorc mbuo, bun nyei gorx mbuo, bun nyei ziex mbuo yietc zungv mangc yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, mangc gaax yie mbuo yangh jauv nyei hnoi. Naaiv nyei sieqv, naaiv nyei wuov oc. Saeng-yietv hnoi yie mbuo yangh jauv. Yie mbuo siec maac naaiv nyei laangh. Yangh jauv nyei mv baac ih hnyangx mienh daaih gauh camv deix da'hnangv hnyangx lorqc. Gunv zoux gunv muonh aqv laac. Wuov ziux daaih an jienv naaiv, wuov, nzuonx Janx-Lauv deic-bung se mienh muoz dauh duqv buatc aqv. Gorngv Lauv, gorngv Taiv, gorngv Janx-Lauv, gorngv Janx-Taiv, Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Canada deic-bung, fai coux maaih mbuo Iu-Mienh wuov, baengh orn siang-hnyangx, baengh orn siang-hnyangx oc, mbuo yietc zungv. Ih hnoi yie mbuo taux siang-hnyangx saeng-yietv ndorm. Ninh haaix? Ok. Naaiv se cuotv taux dieh norm deic-bung haaix ndau yaac buatc nzengc, yie mbuo hnyangx-hnyangx hnangv nor yangh jauv. Ladies and gentlemen, when you enter the stage, please gather around in front of the stage, so we're gonna have the opening ceremony. Haaix, longc haaix naaiv nziex? Ok, gorngv douc waac. Gorngv camv deix mbuo. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu lễ khai mạc. Hello. Xin mời tất cả đồng hương tập trung vào trong khán đài để chúng ta chuẩn bị làm lễ khai mạc Hội Xuân Hy Vọng 2017 năm nay. Thầy, chúng tôi I say something. Aengx congx, congx. Taux yienx, neiv, nyienh. Để tưởng nhớ công ơn các bậc tiền nhân tại dựng nước và dựng nước. Để tưởng nhớ quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh trong cuộc chiến quốc cộng, mất tích trên đường vượt biên, vượt biển tìm tự do và bị sát hại dã man trong lao tù khổ sai sau năm 1975. Để tưởng nhớ hơn 58.000 quân nhân Hoa Kỳ và đồng minh đã hy sinh trên chiến trường miền Nam và hiện tại trên chiến trường Trung Đông cho lý tưởng tự do. Để tưởng nhớ tín đồ các tôn giáo bị Cộng sản Việt Nam bức hại trong công cuộc đấu tranh cho đạo Pháp. Và hôm nay, chúng ta hiện diện nơi đây cùng gửi nén hương lòng hướng về quê hương thân yêu, tưởng niệm ngày Tết Mậu Thân năm 1968, Việt Cộng vô thần vi phạm lệnh hưu chiến, xâm nhập các tỉnh miền Nam Việt Nam, tàn sát, chôn sống hàng vạn đồng bào chiến sĩ. Riêng tại Huế, hơn 6.000 đồng bào vô tội bị giết hại. A moment of silence to honor our founding fathers who created our country, to honor the South Vietnamese soldiers and the civilians. The ceremony is completed. Please be seated. Thank you. Don't forget about ceremony. Đây, chúng tôi xin giới thiệu cô Nguyễn Mai và anh Huy trở lại sân khấu để biểu diễn chương trình ngày hôm nay. Dạ, kính thưa quý vị, Thanh Mai xin gửi lời chào vui nhất cho năm 2017, năm của Đinh Muội. Xin quý vị cho một tràng pháo tay. Chúng ta rất là may mắn năm nay được trời thương một ngày rất là tốt đẹp, đón chào Tết. Và hôm nay, Mai cũng xin I just wanna go play. I don't care. Mbuo deix lamh mbong doic lauh haic mv buatc niaa ih hnoi. Maaih daaih lengh haic fai yangh jauv mv buatc meih nyei lai. Dorh nor mbuo mv duqv yangh jauv ni nor. Ladies and gentlemen, it's a very special year this year. The Tang Fei Dragon Dance Team is going to be performing for us, and it's a very, very special performance. As we are getting ready, I wanted to again thank to our elected officials for being here today, and all of you for being here today in the celebration. And while they're setting up, I wanted to take this moment to really highlight and thanking some of our great sponsors that supported us in making this possible this year. I'd like to first recognize Lotus Casino, also known as Park West Casino, as our diamond sponsor, along with Heineken. I'd like to thank you, cho Tết năm nay. Thì nếu mà không có những người bảo trợ này thì chương trình này sẽ không được thành công như năm nay. Thì những cái người bảo trợ cũng có trong những cái program book của chúng ta năm nay. Thì xin quý vị hãy ủng hộ cho những người thương mại đã bảo trợ cho chúng ta để mà cho cộng đồng chúng ta có một cuộc chúc Tết và ăn Tết như năm nay. Cảm ơn quý vị. Có 2 ngày hội chợ, rất là nhiều chương trình để mà phục vụ cho quý vị. Ladies and gentlemen, our program will be for today and tomorrow. We open again tomorrow from 10 until 7:30 with the two special pageants, the Mrs. Vietnam of Sacramento 2017 and also the Mr. Vietnam of 2017 tomorrow starting at 12. So don't miss that. We also have some great programs today. After the dragon dance, we will have several different ethnic dances for you to see. And then after that, we will have a very special fashion show that will be performed by not only the ladies of the Vietnamese community. And then after that, we have professional headliner from Southern California that has come up to join us. And we would not call Tết without our traditional Vietnamese bingo called Lô Tô. So we will have that game periodically. So if you want to try your luck, this is a great time to do so with the Lô Tô Vietnamese bingo. So are you guys having fun yet? Yay! I don't want to get too political here, but just, you know, as we notice this great talk about refugees in our country, and realize that so many people here are part of this American dream because of the greatness of the United States of America. So I don't want to get lost upon that. So I want to recognize that and certainly welcome everybody here to this part of Sacramento. Have a great festival this weekend. Well, thank you, Assemblymember Purdy. I do want to express my thanks to everyone that helped make this Lunar New Year festival so well attended. And again, I know you've heard from my other colleagues in the Board of Supervisors, our newest supervisor, Sue Frost, and my dear friend Kevin Kennedy. But we have three out of five of us this morning, so I think that says something about how we consider this particular cultural event here for a diverse community in the country. Mbuo gec orv nyanc deix hnoi jaic loh. Thank everyone for making Naaiv meih zuqc ga'jaic yie naaiv. Thank you to Yie maaih 130 aqv. Happy New Year. Ninh gorngv yie nyanc orv naaic deix hnoi jaic. Mv nyanc orv naaic. Ninh mbuo buov hung naaic mv nyanc orv naaic, ninh gorngv mv nyanc orv naaic deix hnoi jaic nzengc aqv. Nyanc orv, nyanc orv naaic meih hiuv. When they come close. Quý vị đang thưởng thức phần trình diễn của đoàn lân, đoàn Phi. Not yet, not yet.